Guys, appíngém kumríksudung silok anu video sopé. Ngo ngoluk anu ali sopé takkuang mane silo ngolukké Bihu dokké mane party awa dung émna émpila room lokké gílenna gítakku arké ngoluk anu ali sopé takkuang ali sé. Bottané ali ngolukké gídung émna nolum agotta video ngém bika arké ngo ali talé sokké dunggela video sém start dung. Gípíng gekula okkokkom doyé tíji nolum léngkan biyé ngolukké mamo bulu party mane pura solil dung mumburi ame émna arké ngoluk poriyal dokké émna dega dolu so. Éddíko party duji group group totaksul dung arké ngolu silo hukum sok gílangkula doyé kom naipo mépodung guys, arké ka:míntudung nolu kai. Ngo supak ali dokké gíla gídakkuang arké guys, nolu ka:míntuto. Mask sém nang tupi sém lapak supak guys. Kapimíl kangkanyéna ajok comment box lo lubilang nolu. Dumur tém sin ajok colouring motaka iya kamotoku. Émpil kangkan dang ni kané rani ajok comment box lo appíng lubito babana dé guys. Gípíran gekula Kanjikor dorungku, ka:tong nolu ka:begé rupé, ajiné ajiné mood pé ngerkandak ajin sém ka:lé, ngo agé ngerno surubong jaboro ingélang ajiné orokké, apindém idém dogé ténggela apindém doyéku orokké supak ngo Kanjikor ajoko dolíkpo bé guys, ka:líktong nolu sin apo sé por apong danger pé típora apo sé tínamé orok. Ngo dongap tíngap gela mamo bulu sotaksul dung émna video sém labika orokké mamo bulu appídé ngom sotok sotok émna buyala ngo sin sobika bona entry aurém maribika bona guys. Ngok sonam sém sin nolu ajok appíngé ka:bilang orokké ngo mamo buluk logollo silo first time songkídung mane party dodak som nana orokké atta bísin sodung nolu ka:líkpotok ngok sonam sém dé guys appíngé. Sé jaboro ingé, jaboro isém ngolukké Kanjikor pé dorak, apo tínara, orokké perero isém ekkeriangko kérak, apin donara gérém, orokké bíli mamo bulu pisém ektou ko ratak émna bélém sin nolum ka:moyéna mane pis ajin dé éddíko dokan dakji, ka:tong nolu pis ajin dém sompak okki ratak éddíko dokan dakji. Next video appíngém ríksuku, bye bye, silok video sé.